Comparamos el Konga M10 Extreme contra el Ultenic T10 para ver cuál limpia mejor. En succión gana el Ultenic T10 con 8000 pascals de potencia. En precio gana el Konga M10, la opción más económica. En diseño compacto gana el Konga M10, más bajo y delgado. En autonomía gana el Ultenic T10 con 180 minutos de batería. El Ultenic T10 gana por su mayor succión y autonomía, ideal para casas grandes con mascotas. Suscríbete al canal y encuentra los links de los dos productos en la descripción.